La mort de l'astrologue roi. Dans un royaume oublié par le temps, régnait un roi appelé Hélion, surnommé le roi des étoiles. Depuis son enfance, il avait voué sa vie à l'astrologie. Il croyait que les astres contenaient toutes les réponses. Naissance, amour, guerre et même la mort. Pourtant, malgré son pouvoir immense, Hélion était seul. Sa reine était morte depuis longtemps et ses enfants avaient fui, lassés de son obsession pour les constellations. Dans son immense palais de marbre, il ne parlait qu'aux astres et à ses livres de prédictions. Le présage du ciel. Une nuit d'hiver, alors qu'il scrutait le ciel depuis la plus haute tour de son château, Hélion vit une chose étrange. Une étoile rouge traversait l'horizon et s'arrêtait au-dessus de son royaume. Dans les anciens grimoires, il lut que ce signe annonçait la mort prochaine d'un roi. Il sourit amèrement. « Alors, c'est moi que le ciel a choisi !» Mais au lieu de fuir son destin, il décida de l'affronter. Il annonça à ses serviteurs « Dans 15 jours, sous la pleine lune, je quitterai ce monde. Je veux que le palais soit prêt pour ma dernière nuit. » Les courtisans tremblèrent, mais aucun n'osa contredire le roi. Les derniers jours, Hélion passa ses derniers jours à écrire ses mémoires. Chaque soir, il montait à la tour, regardait les constellations et murmurait « Que disent les étoiles de moi? Suis-je condamné à mourir seul ?» Ses serviteurs le suppliaient de convier ses enfants ou d'appeler des prêtres, mais il refusait. Les hommes trahissent, les étoiles jamais. Il organisa un banquet où il s'assit seul à une immense table, entouré de mets somptueux qu'il ne toucha pas. Ses yeux restaient fixés vers les fenêtres, là où scintillaient Orion et Cassiopée. La nuit fatidique. Le 15e jour arriva. La pleine lune baignait le royaume d'une lumière glaciale. Dans sa tour, vêtu d'une longue robe noire, Hélion ouvrit une dernière fois ses grimoires. Il lut « Le roi qui aura vécu dans la solitude trouvera la paix quand son cœur s'éteindra sous la lueur de l'astre rouge. » Il leva les yeux. L'étoile rouge brillait encore, plus vive que jamais. Ses mains tremblaient. Un vent étrange souffla dans la pièce. Les chandelles s'éteignirent. Il sentit une lourdeur dans sa poitrine. « Ainsi, c'était vrai, » murmura-t-il. Il tomba à genoux, le regard rivé vers le ciel. Dans un dernier souffle, il dit « Et son corps s'effondra sur le sol de pierre, sans un cri, sans témoin, si ce n'est la lune et les astres. » L'héritage du roi. Le lendemain, les serviteurs découvrirent le roi mort, seul, son visage paisible, comme s'il dormait. Sur son bureau, il avait laissé un rouleau scellé. « J'ai vécu dans la solitude, mais les étoiles m'ont tenu compagnie. À ceux qui me succéderont, ne laissez pas l'astrologie remplacer l'amour, car le ciel ne réchauffe pas un cœur glacé. » Le royaume retint cette leçon. On parla encore longtemps du roi des étoiles, ce roi qui avait prédit sa propre mort, mais qui, dans son isolement, avait oublié la chaleur des vivants. Et chaque fois qu'une étoile rouge traversait le ciel, on murmurait « C'est Hélion, le roi solitaire qui veille encore. » Dans un royaume oublié, dissimulé entre de hautes montagnes et des forêts obscures, vivait un roi que l'on surnommait Hélion, le roi des étoiles. Depuis sa jeunesse, il avait délaissé les festins et les plaisirs pour contempler le ciel. Ses nuits se passaient dans une tour immense, construite spécialement pour observer les constellations. Il croyait que chaque destin, chaque souffle de vie était inscrit dans la danse des planètes. Les victoires de ses armées, les mariages de ses sujets, même les maladies. Tout, selon lui, dépendait des astres. Mais s'il connaissait le destin des autres, il ignorait qu'il creusait peu à peu sa propre solitude, car ses enfants l'avaient abandonné, fatigué de ses obsessions. La reine, lasse de son silence et de ses nuits passées loin d'elle, avait fermé les yeux pour toujours, emportée par la mélancolie. Ainsi, au crépuscule de sa vie, Hélion demeurait seul dans un palais immense, entouré de murs froids et de serviteurs muets. Une nuit glaciale, alors qu'il observait le firmament, son regard se figea. Une étoile rouge, flamboyante, traversait l'horizon et s'immobilisait au-dessus de sa tour. Jamais il n'avait vu pareille lueur. Hélion trembla. Dans un vieux manuscrit, jauni par le temps, il lut ces mots. « Quand l'étoile de sang se posera sur le royaume, le roi solitaire connaîtra la fin de son règne, et son cœur se taira. » Il ferma les yeux,
inspira profondément. Alors, les cieux m'ont choisi, ma mort est proche. Pourtant, au lieu de paniquer, il sourit. Sa vie entière avait été dédiée aux étoiles. Mourir sous leur regard n'était pas une malédiction, mais un accomplissement. Il convoqua ses serviteurs et déclara d'une voix ferme: « Dans 15 jours, lorsque la pleine lune régnera, je quitterai ce monde. Préparez le palais, car ce sera ma dernière nuit. » Un murmure de peur traversa la salle, mais personne n'osa contredire celui qui lisait l'avenir depuis toujours. Les jours suivants, Hélion se mura dans l'écriture. Sur de longues pages, il retraça ses visions, ses prédictions, ses victoires. Mais entre les lignes, un vide apparaissait, nulle mention de rire, de fête, de tendresse. Chaque soir, il se rendait dans sa tour, caressant du regard les constellations. « Ô étoile, vous m'avez tout donné, mais vous m'avez tout pris aussi. » Les serviteurs l'imploraient. « Majesté, appelez vos enfants, ils viendront à vos côtés. » Mais il secouait la tête. Les hommes trahissent, les astres, jamais. Un soir, il organisa un banquet. La salle brillait de 1000 chandelles, les tables croulaient sous les mets et les vins précieux. Pourtant, Hélion s'assit seul, au centre, et ne toucha à rien. Ses yeux restaient fixés sur la lune qui apparaissait à travers les vitraux. La musique s'éteignit, les danseurs cessèrent de bouger, le silence pesa comme une malédiction. Le moment arriva. Le palais tout entier retenait son souffle. La pleine lune baignait les couloirs d'une lueur argentée. Dans sa chambre haute, Hélion enfila une longue robe noire, bordée d'or. Il s'assit à son bureau, ouvrit ses grimoires et lut une dernière fois les prophéties. Ses doigts tremblaient, mais ses yeux brillaient encore d'une étrange flamme. Un vent froid s'engouffra par la fenêtre. Les chandelles s'éteignirent une à une, comme si une main invisible soufflait dessus. Il leva les yeux. L'étoile rouge était là, immense, presque vivante. Soudain, une douleur fulgurante serra sa poitrine. Son souffle devint court. Il posa une main sur son cœur et murmura: « Ainsi, c'était vrai. » Il chancela, mais refusa de fermer les yeux. Ses pupilles restèrent fixées vers le ciel. Dans un ultime effort, il prononça: « Que les étoiles me guident. » Puis il s'effondra, sans cri, sans témoin. Au matin, les serviteurs découvrirent son corps froid, couché près de ses manuscrits. Sur son bureau, un rouleau était posé, scellé de cire noire. On y lisait: « J'ai cherché le destin dans les étoiles et j'y ai trouvé ma fin. Mais sachez-le, aucun ciel ne remplace la chaleur d'un cœur vivant. À ceux qui me succéderont, aimez avant de prédire, car l'amour seul défie les astres. » Le royaume tout entier pleura son roi. Mais beaucoup murmurèrent qu'il était parti comme il avait vécu, seul, entouré non d'hommes, mais d'étoiles. Et depuis cette nuit, chaque fois qu'une étoile rouge traverse le ciel, les conteurs disent: « Regardez bien, c'est Hélion, le roi solitaire, qui veille encore depuis les hauteurs. »